khajani lukoro nirok noguman khana chini logewo tabuk tongo chini takho okra Subash Chandra Jamatia bo thangnai me 15 tarigo tini rega notuyei kokbanglayei o purbo dokhin Maharani Panchayeto tini bono hamya chaya Majra berjagei koksil sawi bono bo romjagei thangmani tini 15 tarik ni simi bo romjagei thangya arab jelo bo 15 din tongui kha 29 tarik bo yogui phaika inke fare jeng bo bahake tamani karonei bo romjagei thangka bahake yogui phaika aboro no tei jeng boni khuktai jeng srai tini khnai nailai inke puilao chini ata okrano maseng nung bahai puila gotna bahai ingramani gotna ke hai sini kami biptigei kaisa rega ni samunai lekha rega tangoni bangai oke rega tangoni hi samunai lema diman soiro lekha aro ni bisingo prai 29-30 jon angnai samagota oke aro ni bisingo bung phali angke 6 jon apaka paki phalia oke rega tangro ni hi borok bung nungklai pro oke ni krei hi salaha samani phole ken ang bukhana kha ani bukrei ni bumung aske ang sakha ani kaisa bum kriya 6 jona aske 6 jona besin krei hinke ang kisa borok no sungani nangkha tomani kagos kaisa diman soiro lai tongmani jinis ba toma hile aro 6 jona nile phaya ang ba hinke bul karon ungkha kene khoroksa khorong naise bul ungmanai aro 6 jona bul ungmani ko krei hine angma hokha samung tangro naino aske no bo asugbai no jole jagei ano hokha nung sijang ke nung thangai office thangai nung khlai di hi ano hokha ke ang official sambu khlaiya angbo khlai ang rega tangnai tangsanai si ang tangsanai phano no ma sagu joto ma tangna tike nung tabuk thangai omo office naigei borok no tangro di hi ang homani bai bo belai markhe jole jagei anom bo kaija sangkha hangke ang bai jogra jogri kok ma salaikha kok salaimani bisingti hangke no bo ano kes ronai hi mukhra mukhri no hangka hangke ang bo hangka rodi bas police bai kok ma salaikhe nini hakim bai ma salaikhe ba joto je kotor bai ma salaikhe tei sika ang soitono no sanai hangke nung police toi phaidi police toi phan ang police nung toi phai phrabu kharia ang buskang papa dag rong jagei thangnai afro hangke ang ani ang sagde sayade sijaknai hi ang hangka hangke afro hangke udino ke rega tangnai rok busama walaiman no goi butu tusa tonglaimani ba borok tanglia khlagi phirok phaibeil ha boni poreo hangke no police khobor laikhna hangke ang tuituk oi maisa ani hinok si haitong phroke police hothat ke phaige ano tilangai thangla dipor 10 11 ta rong khna prai gori rong nai je ba asuk sama soya aphan prai 12 ta rong khna ke ajor aba sudu kok bai simi walaimani bai de police phairom talang kana kok bai sini no apano ang hokaro roma khero no dihi ang gose mane hai khe gose kha ke borok noroi phunu nai hi borone bahaduri phunu gani bangai ano ro rokha ke je aro romjagi je nung bai je kok kata kate ingmani abole saboba abo bo dolni bo sababu bo khenu tak sasok dol BJP ni bodol rok no borok bai ni kok ma bang laikha borok no sambu tang rogo ke borok kamini songwi rojakna boni bung bo khade tongle samaya botang ro tarwani khomta de ma ele samaya mane emne borok ni dolia goto bai de borok wa sogui bono tangroi tang ang bonole sasok baya ke nung romui talangjak for police rok bai thana o je thana puila talangjak khana puila kene ke tumarok police rok bai sajak ba singjak ba mungsachak aro botok rok chadeng jakna police rok ke buya borok ke tamani ke singkha ke ang sudu borok no saka walai mani rega ni tege walai laila ha walai mani bisingti go borok police case khage anoro roi ho hi sakata ke borok le tama sakna borok le tama khobor manai no rom paika borok si sanan le banta hai jagma ba borok tama report manai le borok paika no rom itelangka borok ke bono ang bono sungjagli aba borok bono le saya ang hake sabai mani ulo ang khene borok kagos soila ha
bumung rok soila ha joto kisu bufane bumung rok hakin borok poriskar no soila ha ke rom jagi aro 15 din tongkha haibile na 15 din ke bahai ke aboni yogoi phaikena aboni hekene Subash borok ni bisinti mangai ang kwangma borok ni bisinti Subash makha oro CPM Congress BJP hinoi obo nailalia khe je ano kha haya ngai rok Subash khlaila ha ake ang oro ni bisinti khen ang bara ha sonja mungsa samaya Subash borok khlainai kwangma ngai ang oro yogui phaikha tabo keni ni thane majra koksil sajak malle sudu grega wala mana asik dena tai ono sil sajak to ani ব্যক্তি hole taimung saboro boibo ma holaya ma salaya regani bisingono ma khlaijago ge tai boro botama busil saka datoi hi ang kisale police rama sama khana go da si tui rukre hona ble hini police bai kaisa sungja kha ge ang ruk tui gi rukre ya honi sa ang tui gi rukre kha kara boro ko ma tong boro tung poro mon roi sanai hi ma saka police na asang ke tabulani ni cash paiso khada te tongko abuk ka sajak ro de Kes paya tahu ani kes paya kho nung zabin maro nai hoi sai ro jago ke tomo tahu zabin maro nai phon ani zabin dar ro kuno nang yakhen ang roi ro jang nung sa samaya palma soya apa zabin dar le khoroksa no telangi ma thangya akhen phiogui ro jagra la ke tahu ut hajira maro nai kaisa sai ro jag ke tabukle je nung bai hake han tabun nok phaile tai musa ke problem lole angya namle kono borok bai kono tu saudo ma salaya kho mungsa tei mo jogra jogri bu manglaya kho ke ang ani ang borok ni tabuk tonglai tongma hima songo kasang no tak jora ke nung tama wansok tama nai buskango aborong tei ang hungke no tabuk nai je borok bai tei walaya sulaya ke age bu tonglai mani jinis ta waisa walai mani o ba borok no gas ti sai ro thung hi ang borok no ma hongo ma sago hungke o gas ti sai hungke le oino ବ୍ୟବস্থা phan ang maro nai hi songo o sarkar ni bising tin ang maro nai hi songo ma tong belakhan